4-2-3-2. Tara boy. Rararara, pakarap. 3, 2, 1, pasok hardballs. Uy, sarap, agad. Rarara, MSJ. Tara, baba, akuan. Up. Oh, tayo patay. Di ayap ni laser ga. Combo up. Atas boy, 1. Up. Sige, push. Agwag atas boy. Di ayap. Combo up. 1 up. Tatlo kayo gago, may laser pa. Okay, 1. Sagad nyo, dali. Push. Bypass yan. Pa L2. Sige, L2 nyo. Ako 1. Di, sagad boy. Okay, 1. Angat, up. Oh, tagay, malabas. Sige, labas na. Rarararara. Apak left. Tara, labas mo. 1 DI. 1 up, DI up. Okay, apak elbow. 3, 2, 1, pasok. Ano, Bella? Pasok boy. Pasok Aji. Doon sa kayo, MSJ. Baba. Baba, boy, baba. Balik, 1 up. DI up. Atas boy. Atras. Laser. Kago ka lang, putangin na mo. Patay. Tara pa siya. Dahil pa L2. Oh, tangin mo, mikot. Okay, push L2. Likod, 1. Up. Aray kong Kevin. Nagbag na. Oh, hindi ko napansin. Yun pa wala eh. Apakar. Eh, mid. Pasok mid. 4, 3, 2, 1. Tara, kalas boy, ako 1 up. Itabol tayo ha. Combo up. DI up. IC boy, IC. Wait. Okay, apak left. Mid. R. Labas bang. Dali. 3, 2, 1, pasok boy. Pato tayo. Tara. Push to. Balik 1. Up. Atras na. Tut. Up the eye. Okay, patringa boys. Okay, diretso. Okay, diretso boy. Aquan, up. Tagal nyo gago. Combo up. DI. Up. Kalas muna. Balik 1. Up. Atras. Combo. Up. DI. Up. IC boy. IC. Aquan. Up. Combo up. Roller. DI up. Isa pa. 1 up. Combo up. Ang ina, ba't may MP dun? Gawin na boy. Ano yung feeding programs? Ligaw yun. Apak left. Accept mo, dali, apak left. 3, 2, 1, pasok boy. Tara ka natin. Tuto. Balik sa man, akuan. Up. DI, up. Combo up. Gamit IC boy. IC. Balik 1 up. Oh, talaga. Combo up. Dalawa kayo. Saka na lang pala. Ang gawin na boy. Sapa. Apakel.
Tira pula, Sacre Boy. Baba sa board. 1. Up. Combo. Up. DI. Up. 3. L. 3, 2, 1. Pasok, boy. Ito na siya. 3. 2. Tara, tuntong kalate. Kalate. Akuan. Balik. Up. Combo. Up. Matay na kayo agad. Okay, ito. Lagkit mo. Patay ko tayo mo. Apakar. Asa nga tuli? Tayo, tuli. Okay. Spam mo na lang ako. Apakar boys. Mid. L. Patay. 3, 2. Pasok L. Dikit. Ano ba rin? Combo. Up. 1. Tatra. L. 2. Akuan. Okay. Tara, pamit tayo. Baba. R3 boy. R3 tayo. R3. Ito na yung mga yun. So, dali. Ano to? 1. Up. Ito muna. DI up. Combo up. IC boy. IC. 1 up. DI up. Combo up. 1 up. DI up. Combo up. Dikit. Patay ka na, bobo ka. Oh, light speed. Okay, na kayo tayo. 1 up. DI. Okay, atras boy. Atras. 3, 2, 1, push. Dali, di tayo nakita. Compress. Ako, Andrella. Dahil sagad mo, 1 up. Atras na. Oh, atras boy. Balik, combo up. DI. Up. 1. Up. Light speed. Isa pa. Laser. Tara. Push tayo kay Akuan. Makro. Kajit. Laser. Akuan. 1. Guys, push. Agad. 1. Sagad sa 1. Gago. 1. Up. Combo up. Win. Okay, may siya. Apak L tayo. L. Pag R. Pasok boys, pasok. Tayo pare. Oh. Ito muna, di tayo mag-full box. 1. Wag, atras balik 1. Up. DI, up. Combo up. Up page. Oh, talino nga. Kahit isa lang talaga makasabay no? Tangina, ubos eh. Apak left boy. Pula, Sacre boy, baba sa board. 1 up. Combo up. Okay, wait tayo. SP. Tara, back point, apak L. 3, 2, 1. Pasok boys. One. Up. Ilan mo? DI up. Kapag. Combo up. Ako na lang, boys. Babalik ako dyan. Dami naman. Cancel. I see. Di pa sa 1 up, delay ka ng 1 seconds. 1 step.
Sink yan. Apak elbow. MS Ajay. Okay, pasok boy. Pasok. Okay. 5, 4, 3, 2. Sa box. Makro, baba. Dito sa box lang. Combo up. Box lang. Tara. Up 1. Okay, 1. Baba. Dali. Up 1. Up. Ayun na. DI. Up. Combo up. IC boy. IC push. Macro ko sa macro. 1. Up. Macro! Ito, gago. Ito nga macro. Atras. DI. Up. Okay, 2. Angat tayo. Fake choke. Up. Atras. 1. Up. Ayun na, gago. DI. Up. Combo up. Dito lang, gago. Huwag nyo angatin. Okay, balik. 1. Okay, laser mo. Okay, laser mo. Ayun na, push. Dali. Sausaw kayo. 1. Up. DI. Up. Combo up. Oh, win na. Ano na yan? Hindi pa kayans ba yun? Ano yun? SBA yun. Apak left, boys. Left. 3, 2, 1, push. Ay, pasok pala. Ay, tara, tututo. Karoon na. Tara. Yakapin na. 1. Up. DI. Up. Combo up. Aray ko. Ina mo. Oh, yeah. Jumbo. Apak. Mid. Mid tayo, boys. Walang image. Pasok. Pasok mid. Akwan. Up. Kita ball, gago. Combo up. DI. IC. DI up. Okay. 1 up. Linis boy. Combo up. Aray ko, putang ina mo. Win. Tara, apakel, prela. Left. 3, 2, 1, pasok boys. Tara, tutuloy. Okay, push. 1, wag. Balik 1. Okay. Ayun, nag-squall na. 1 up. Ayun na. Ay, putang yun. DI up. Combo up. Atras. Balik 1. Up. Okay. DI up. IC boy. IC muna. Combo. Up. Okay, win. Pasa. May corona. Wala pa yun. Oh. Tangin na mo. Nag-squall. Kinangain yung squall. Apakaro. Pasok boys, pasok. Okay, pasok. 5, 4, 3, 2, Akwan, makrot, ito, makapupol, 1, up, combo, up, tabak, numero, DI, up, 1, up, 4, 2, apak left. MS tayo na. Pasok boys. Pasok. Okay, combo. Up. Macro, mga itable lang na. Ito na. Tukan. Up. Dito lang. Baba boy. Baba. Ano buwan? Galing ng tulong. Apak left. Mid. Pasok mid.
5, 4, 3, 2. Bandang right nga lahat. Right. 1 up. Call boy. IC. Combo up. DI. Up. Apakar. Arta. 3, 2, 1. Pasok R boys. Tara. Tutup. Okay, push. 1. Light speed. Chrono. Dali. Tara. Diretso. Akuan. Up. Combo. Up. DI. Tara, push. Up, DI. Sagad boy. At wag. Makarabag. DI up. Ito muna. Sa baba. 1 up. Combo up. Win. Ika. Pare, ano yun? Ba't naman kasi ako? Apak left boy. Apakar. Pasok. Ito tayo. Tara, push to. Okay, sagad boy. Akuan. Up. DI. Okay. Call mo, Brella. Angatan mo sa 3. Nasa 3. Aki, up. Nasa 3. Angatan mo. Okay. Akuan. Up. DI, up. Combo up. Tangin na mo. May PU sa likod. Tara, apak left. Nawalis na kami sa likod kahit na yun. Apak boy. Combo up. 1. Up. DI up. Combo up. 1. Up. Pasok R. Okay, masa. Tutup. Okay, baba boy. Baba. Ayun. Macro 1. Up. Ito lang muna, 2. DI up. Ito lang dito sa macro ko. Combo up. IC boy. IC 1. Up. Combo up. Okay. Laser mo, Kaji. Nice one. Tangina mo ka. Okay, apakar boy. Patay ka. Tara Kaji, dali. Laser up. Ayun. Nasa to na nga pala yung ano ko. Nakakalimutan ko. Apakar. Pasok R boys. Baba laser. Chrono nga, baba. Pa-laser mo na. Laser R2. Ayun lang. Tara, R2 tayo. R2. Pawan. Dali, push one. Sagad boy, 1. Up, ito muna. DI up. Combo up. Boy, atras. Balik 1. Up, Preda. Ayun lang. Boom. Ito tagdila. Ala ganyan talaga.
Famous tayo eh. Hawak left boy. Left. Pasok left. Tanggapin na natin. Tayo ang pinakasikat. Huli ka. 1 up, likod. DI up. Tagilan nyo. Combo up. Ano kayo makakaisa? IC boy, IC. Balik 1. Okay, 2. 1 up, tapal, gago. DI up. Combo up. Ayang, tagilan mo. Naabot ako ng school eh. Apak R. Baba nga sa board boy. Baba sa board. Okay, baba sa board. Tira pula. 1 up. Repeat tayo. DI up. Combo up. IC boys. IC. 1 up. DI up. Combo up. Gago sinat PU. 1 up. DI up. Combo up. 1 up. DI up. Combo up. 1 up. DI up. Combo up. 1 apakel. L. Pasok boys. Chrono tayo. Tara. Tutut. Sagad nyo. Akuan. Up. Agad. DI up. Agad boy. Combo up. IC boy. Balik 1. 3, 2, 1, push 2. Push ako 1. Up. DI, up. Combo, up. IC boys. IC, 1. Up. Sayang, tutang ina mo. Wala akong natutukan. Combo, up. Tara, wait ah. Hindi ako naka-DOD. Namatay yung ano ko. Tinutukan ko. Apakar. Pula. DOD up. 1 up. Pasok R boy. Dali. Tara, tutu. Okay, sagad nyo. Up DI. Okay, baba tayo. L2. DOD up. 1. Agad boys. Okay, angat. 1 up. IC lahat. IC. Combo up. DI up to God. 1 up. Combo up. Tama ko. Tara. 3, 2, 1 lay. Tara, push 1. Tara, push 1. Ajit. Okay, push. Akuan. Apak L patay. Pasok nyo L. Nasa kalahati kami, boy. Dito lang. Kalahati. Nilight. Walang nibig si Elsa. Tara. Baba. Dali. File to tayo. 3, 2, 1, push. R2. 1 up. No. DI up. Combo up. Win na. Tangin na guys. Naman sayang. Tangin na nun ah. Sukal mo nga. Brela. Apak mid. 3, 2, 1. Pasok mid boys. Ayun, alis yung takto ito.
Okay, kalas mo na combo. Up to, macro. 1. Up. Ice boy, di ayap. Combo up. Oh, lumabas na. Apak L. Apak R, boy. 3, 2, 1. Pasok. Ano tayo? 3, 2, 1. Balik. Balik, boy. One up. Balik. Yakap na. Combo up. DI. Up. 1 up. Aray ko. Combo up. Apak left. Pasok left, boy. Pasok left. 4, 3, 2. Tara, baba. Balik. Dali, macro. 1. Up. Combo up. DI. Up. Anong gago? Ito, boy. Tikod. 1. Up. Sana. Damage ko. Apakar. Three, 2, 1, pasok boys. Okay, abot yan. BOD, up. 1, up. BOD, game siya. 1, up. Dito lang, combo up, likod lang. Atas boy, di ayap, gago. 1, up. Okay. Combo up. Atas mo, tangina mo. Di namatay yun. Nag-miss kay Lee yung combo natin. Apakar. Three, 2, 1, pasok R boys. Mabatay, baba. Tapalagdan. 1, up. Combo up. Ano na talaga. Jump. Apakar. Pasok R boy, pasok R. Apa tayo? Tara, baba. DOD up. Earthman. Tara. Okay, laser boy, laser. Tawid, diretso. Okay, 1. Tawid, diretso, 1 up. DI up. Combo up. Hawi na ba? Di tayo maka-forma ng ayos. Di tayo maka Sige, apak left. To left. MSA. Dali. Apak left. Pasok left. Sige, pasok left. Okay lang yan kahit may BA. Di tayo makabuelo ng... Tara, ito. Okay, baba. R2. Pag 3. Angat. To 1. Up. DI up. Combo up. Atas na, pa R3 na. Bypass na. Tara. Light speed lang tayo ha. Light speed. 3, 2, 1. Tara push. Push. Agad. 1. Up. Ayun na. Atras boy. Atras mo na. Di ayap.
Sige, palag, combo up. Okay, wina. Paano umabot yan dun? Apakar. L. Okay, R. I'm Sajay. Pasok R. Balik, combo. Up. Box mo. 1. Up. Okay, sagad 2. R2. Ako 1. 1. Up. Ay, no, clashing, oh. DI. Up. Combo up. Oh, tangin naman. Nag-switch na naman sa, ano. Sayang. Poki ng ina. Icy boy. 1 up. Combo up. Tangin na mo yung first click. Alam mo yung first click? Yung right click ko naging ganon. Oh, inang ano yun. Timing ng pagkakataon to. Okay nang ina. Swerte naman ang mga mukha. Apakar boy. Apak mid. Pasok mid. Boy, labas tayo. Apak left. 3, 2, left. Pasok left. Baba. 1 up. Ayun na, PJ. Combo up. DI. Up. Okay na. Apakar. Sapay. 1 up. Combo up. DI. Up. Apakar boy. Pasok R. Bisa, 5. Tara. Okay. Tara nga tayo boy. TOD up. Tara nga tayo. Pa L3. Oh, light speed boy. Una ka na, Kajid. 3, 2, 1. Tara push. MP na, MP. 1. Up. Sagad nyo. DI. Up. Range mo na. Gilid lang. Combo up. Gilid lang. IC boys. IC. 1. Up. DI. Up. Combo up. Oh, yung. Ganda sana ng ano natin. Kaso, nakalimon doon. Hindi natin na-ambush. Apakar. Pasok R boys. Combo up. Baba. 1 up. DI up. Combo up. Patras boy. Patras. Makro. Akit nyo. Parto. 1 up. Tara. Okay, baba tayo. TOD up. Aux slow up. Combo up. Tara. Continue. MS mo dyan. Let's begin. 1 up likod. DI up. Combo up. Sayang. Tangin naman. Hindi ko mapin yung IC ko. Kumapit yung IC ko. Nakapasok yung 1 nila. Apakar boy. MSIJ. Apak left. Pasok boy. Pasok. Wala tayo.
Tara, L2, pa L2 ka. Up 1. 3, 2, 1. Squall mo, angat mo, Brel. Angat mo. Up 1. Squall mo. 1. Up. DI, up. Win na yan. Ang lakas kasi ng Squaller dyan, tsaka yung ano, FS. Yan yung mga ano dyan, Apakarboy. Ang galing tumiming ng ano. Tingnan mo, hindi kayo ni Squall. Pasok R. Kailangan talaga yun. Huwag na tayo ha. Tutu. Okay, 1. Up. Ayun o. DI, up. Tara, tutu. Tara. 3, 2, 1. Tara po siya, L2. R tayo. DOD, up. Okay, angat boy. 1. Okay, push 1. 1. Up. DI, up. Win na tayo. Dami scout eh. Wala, nag-i-squall, apak mid. Pasok mid boy, pasok mid. 3, 2, 1. Makro lang dito sa tutok portal boy, 1 up. Combo up. DI. Up. 1 up. Win na. Sige nga, bawian natin na MP. Basahin ko ng ayos. Balagbag na laro ko eh. L boy, pasok L. Tayo dyan, baba tayo later. Wag, na, 1, up, yan lang muna. DI, atras boy, atras. Balik, DI, up, range lang boy. Yan lang oh. Atras, balik, push, 1 up. Combo up. Naka-answer ka. Game na ba? Apakar. Pasok R boys. Pasok R. Baba. Up. Ayun na. DI up. Dito lang, sagdan lang boy. Combo up. Likod lang. Laser boy. Okay, balik. Push. 1. Okay, sacrifice. 1. Up. Combo up. Boom. Win na boys. Apakar. Pasok boys, pasok. Baba. Balik 1. Sabak lang. Baba, 1 up. Dito lang, sabak lang. Combo up. DI. Up. Okay, kita. Apak left. Pasok boys, pasok. Okay, pasok. Okay. 2, 1, combo up. Yan lang. 1. Ito lang boy. 1. Masaya. Okay, 1. Tara, baba nga. Okay, 2. Pitik mo, Jake. 1 up. Combo up.
Apakar. Pasok Carboy. Kaya ako easy sa akin. So yun yung kanya-kanyang ano eh. Ay wala tayong easy. Pa-easy ako. Tara. Ayun o. Dali. Nasa taas boy, dali. Dali. Bypass yan. Diretso. Part 3. L3. Tanginin yung mga namibigay kayo. Huwag na kayo mag-recover dyan. 1. Up. 1. Okay. Wag mo na. 3, 2, 1. Tara push. I-push. I-push. 1. Up. DI. Sagad na. DI up. Combo up. IC boy. IC squall. 1. Up. Okay. Madami kayo dyan. DI up. Combo up. Isa pa. Apakar. May siya eh. Apakil. 3, 2, 1. Pasok Elboy. Patay ah. Tara. 1. Up. Combo up. DI. Up. Aray ko. Okay, binabay. Pak left. Mid. Pasok mid boy. Oh. 3, 2, 1. Right lahat, 1. Up. Kalasan nyo. Combo up. Huwag nyo dikit-dikit gago. DI. Up. Basta boy. Isa pa. May siya. Apakar. 3, 2, 1. Pasok boys. Combo up. DI. Tara. Tutut. 1. Up. DI. Up. Combo up. Tayo na po booster bangs. Patri. Balik 1 up. Advance ako ha. Nakaiwa ko. Atras boy. Atras bangs. Balik combo. Up. Sayang. Uy, ako madidisi ako ah. Apak left. 3, 2, 1. Pasok left boy. Madidisi ako. Sayang. Okay. Wala nga ako. Tara. Tu. Okay, agad na. 1 up. Ay no, dami oh. DI up. Combo up. IC boys. IC. Kalas mo na. 1 up. DI up. Kailan nyo. Combo up. Huwag nyo na delay. 1 up. Ako press right with the sweet. Putang yun naman. Nagpe-first pick na naman yung right click ko. Combo up. Ito. Wag. Bypass gago. Okay, light speed. Ano sa J? Tara, pa R3 tayo. Ay, tara. R3 boy. Dalian nyo. Tara, light speed ka. Wala kang light speed yata. Tuli. 3, 2, 1. Tara, push. Dikit. Ako 1.
Tara, tututut, baba. Tagina mo. Dalian nyo. Tagal nyo, boy. Ayun, okay. 1, up. Yan lang muna. Atras. Balik, DI, up. Combo up. 1. Ups. Okay, light speed ka. Tara. 3, 2, 1. Tara, push ulit. Ligit ka sa akin. Laser mo. 1. Ups. Basta, tag-ina mo. Baby na. Tag-ina mo, madidisin na. Sabi ko na nga ba. Nursing. Tara, left. Last city boy, baka may ano pa kayo dyan, box. Apak left. 3, 2, 1, pasok left. Nakikid dito. Yo, man. 6, 5. 3, 1. Up. CI, up. Combo up. Dalawa pa kayo, tatlo. Ayusin mo na. Okay, so mo. Combo up. Umira. Apak R. Sa inbox natin. Santa City. Alright. Apak R. Pasok R, boys. Balik. DOD. Ups. 1, ups. Tara. 3, 2, 1, balik. 1, DI, up. 1, up. Combo, up. Okay, boss pa yan, bang. Nice one, bangers. Ubos. 1, up. Patay ka na, gabi. Apakar, patay. Aras, bangs. Balik, combo, up. Bangers. Okay, boss pa yan, gabi. 1, up. DI, up. Pag, atras mo, gago. Apakar. Asan na yung mga ano natin, friends natin dito. Apak left. Apakar. Left. 3, 2, 1, pasok kayo. Balik tayo ba ya? 3, 2, 1, balik. DI. Up. 1, sagad naman. 1, up. Combo up. Tago pa kayo ah. Kalate boy. Putang ina mo nasipat. 1, ups. Apakar. 3, 2, 1, pasok R, boys. Game. Ano na tayo? MP. Combo up. Tara, baba. Laser boy. Compress. Nasa L2 na. Nasa L2 na yung sync. Ayun o. 1.
Ups. DI, up. Dito lang, boy. Combo up. Atras. Putang ina mo. Okay, okay lang yan, Banks. Dagdag damage yan. Dalawa lang tayo. Tara. Kaliwa, kanan ako. Kanan ka pala, kaliwa. 3, 2, 1, tara push. Push, dali. Aquan. Up. Sabi ko daw. Ayan. Nakancel ka, hindi ka nakatira, hindi ko napansin. Apak left. SP boy, SP. Apakar, dali. Ito, dali. Ito na, dali. 3, 2, 1, pasok ar. 5, chrono. Tapos na. 1, up, yan mo na, Bangs. Patay na kayo. Boom. Di ayap. Ito lang muna. Combo up. Atras lang. Sabay atras. Atras. Guys, call mo. 1. Ups. Di ay. Up. Combo up. Nakayo tayo. Pero kaya pa yan. Sagad 3. Balik 1. Up. Di ay. Up. Boom. Combo up. Atras mo. Light speed. Tara. Pang may sali. Tara, push. Akuan. Tang ina mo, bumaba. Okay, apakar patay. Kaliwa ka na, left and right. 1. Up. Combo up. DI. Up. Okay, win na tayo. Kinapos, sayang. Okay, apakar. Three, 2, 1, pasok arbay. Ay, ano sa'yo? DOD up. One up. Okay, push mo. Scroll mo sa 2. Combo up. Patry lahat. Patry. One up. Putang ina mo. Apak left. Pak left. Ay, wala tayo city boy. Meron ba kayo dyan? Baka naligaw dito. Wala na ako city. May 1 box pa kayo. Okay, ikaw na mag-drop, Bangs. Apakar. Left. Ikaw na mag-drop. Apak left. 3, 2, 1, pasok elbow. Two. Bypass yan, boy. Agad tayo sa 3. Pumindot ba? Sino yung Mindex? May kumuha ba? Pumindot ba MP? Pumindot nga. Atras ba? Ano ba tayo? 1 up. 1 up. Combo up. Luluwa ba? Tara. Dali. Luluwa. Dali. Makro, hakuan. Up. Ito lang. Makro, tara. Arto, likod. Di, up. Combo up. Ayun. Apak mid. Naliwa na. Apak L. 3, 2, 1. Pasok boys. Tara. Taser boy. Baba. 1. Up. Yan muna. DI up.
Combo up. Ay, gamit tayo si Boy. Tayo si Iwan. Up. Ikot pa. DI up. Combo up. Ako na lang. Apak. Left. Misa Jay. Pasok left, pasok left, pasok left, pasok left. Tara. Hanap, likod mo na. Likod. Combo up. Tangin na mo. Apa kara? 1 minute. Three, two, one, pasok boy. Combo up. DI up. Labasing. Apak mid. Pasok mid. Left. Aquan. Up. Ito lang, lasuran. Di ayam. Alright. First.